Раҫҫей кунӗнче Чӑваш Енре тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тутар Тимешӗнче, сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ тата унтан таврӑнайман ял ҫыннисене асӑнса палӑк уҫрӗҫ. Ирсӗр тӑшман Тӑван ҫӗршывӑмӑра тапӑнса кӗрсен Патӑрьел тӑрӑхӗнчи Тутар Тимешӗнчен 148 ҫын вӑрҫа тухса кайнӑ. Кашни ҫемьерен хӑш-пӗрисенчен икшер-виҫшер ҫын та алла пӑшал тытнӑ. Шел пулин те, вӗсенчен ҫурри каялла таврӑнайман. Ял-йыш ентешӗсене манӑҫа кӑларас мар тесе палӑк лартма шутланӑ. Вӑрҫа хутшӑннӑ кашни ҫын ячӗ вырӑн тупнӑ унта. Ман анне енчен пиччесем ӗнтӗ пулса тухаҫҫӗсем, аннен братӗсем Давлетшин Хади, Давлетшин это Ахмед Гәрәй, Давлетшин Султан, Давлетшин вӗсем Зәки, вӗсем вилсе юлнӑ. Вӗсен хушамачӗсем ҫакӑнта пурин те пур ӗнтӗ. Чӗрӗ килнисен хушшинче Давлетшин Ахматша, вӑл тоже кунта, вӗсен хушамачӗсем пурте пур. Палӑк лартас шухӑш Тутар Тимешӗнче пурӑнакан Тальгат Шакуровӑн 2 ҫул каялла Калуга тӑрӑхӗнчи тӑванла масарта выртакан ашшӗн вилтӑпри ҫине кайсан ҫуралнӑ. Ун патне час-часах килсе ҫӳрейменрен ялта асӑну вырӑнӗ тума сӑмах панӑ вӑл. Тӑван тӑрӑха таврӑнсанах ял ҫыннисемпе канашланӑ. Ун пуҫарӑвне кашниех ырласа йышӑннӑ. Эпир ӗнтӗ аслӑ вӑрҫӑра ҫапӑҫнӑ аттесен ывӑлӗсем, племянникӗсем, мӑнукӗсем, вӗсем нихҫан та манмалла мар, вӗсен ҫак пархатарлӑ ун ҫине вӑрҫӑра хутшӑнни. Хутшӑнни кӑна мар, хӑйсен ӗмӗрӗсене ҫавӑнта пани. Палӑка хута яма 400 пин тенке яхӑн укҫа пуҫтарсан Тутар Тимешӗсем тӳрех ӗҫе пикеннӗ. Мӑнаҫлӑ та сӑваплӑ астӑвӑм лапамне ҫулталӑк ҫурӑран яла кӗнӗ ҫӗрте хута янӑ. Ырӑ пуҫарӑва ҫывӑх вӑхӑтра юнашар ялта тӗпленнисем те пурнӑҫа кӗртме шутлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Бахтияр Велиев.